Хоч круть, хоч скоч, що-небудь, аби борщ. Резонансне ДТП сталося на 146-му кілометрі траси Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. З самого ранку була, як то кажуть, нельотна погода, ожеледь туман. Саме це і зіграло злий жарт із водієм, який вирішив не гаяти час, а чимдуж дістатися до кінцевого пункту своєї подорожі. Їхав він із боку Донецька до селища Оленівка. Водитель грузового автомобіля МАН не вибрав безпечну скорость, не вибрав безпечний режим движення, не учел погодную обстановку, отвлекся от управления, зацепил стоящий на обочине один автобус, потом зацепил второй автобус, резко изменил направление движения, выехал на полосу встречного движения, совершил касательное столкновение с автомобилем «Таврия», после чего вернулся на свою полосу, и у него выехал кювет, и у него произошло выпадение груза, то есть груз был... оконное стекло. В дорожно-транспортном происшествии участвовало 6 транспортных средств. Сколько человек пострадало? По состоянию в настоящее время есть одна информация только из больницы о том, что имеется женщина, у которой легкие телесные повреждения. Додому, що під час аварії постраждало декілька учасників дорожнього руху, а наслідки аварії ліквідувала бригада працівників дорожньої служби.